Ngiring kadi sapamargan Ida Batara Dwagung Tabé Pakulun, Ida Sri Aji Marakata, sané mabiséka Sri Aji Darma Wangsa Wardana, Marakata Pangkajasana, Tuna Déwa. Putran Ida Sri Darma Udayana Warmana. Kebiang Sri Dyah Guna Priya Darma Patni. Okan Ida Sri Makuta Wangsa Mardana sané malinggih ring jagat Jawi Wétan. Alih, dih, Sri Darma Wangsa Teguh Ananta Wikrama. Apa ké mawinan gumi Baliné kasebut melah? Hyang Niskalané kawula kalawan. Giri gumanti Ida magehan daging-daging tatawa purana wéda katekaning itihasa. Jaya! Kang kasebut menang Ida Betara Dalem. Ini Ibu Wali. Nama Uyakti Bagus, Uyakti Arya, Uyakti Mawibawa, sangkaning sida tunggal wikan. Aji, Ida Betara Dwagung setata uling sahananing daging kasusastran Bali. Pramoyan, maka barata, maka segara widya, masih pamorohan. Tan ana aji, yatan maka saraya barata kata gawe sira, Begawan Byasa Kresna. Sing ja bakal ada kaweruhan dini di guminé. Yén sing sida makanti matimpal kalawan daging kasusastran, minakadi Ramayana, asih-asih parwa, pakaryan Begawan Byasa Kresna. Duh, maka sida patunggalan antuk Ida Betara Dalem, Ida Betara Dwagung. Mawinan karasa kadi sapamadegan Betara Déwata sira Sri Darma Wirayana. Amuka kéto karasayana. Malah bumi Bali kowe. Adin beli cai, adin beli cai, Jun. Mas déwék, mas déwék ican beli. Sélénang, sélénang. Dening kowe Ida Sang Makatama. Duh, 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 iwasin, iwasin, iwasin. Watekin pandita, watekin para sane nglarang puja. Rauh. Kumas jaya, jaya. Sing ja ada netut. Watekin panditane watak nglarang weda puja panjaya-jaya. Ngarcana yakti kuasa. Mangdané Betaran cainé, Betaran ini ngomong. Bener. Jadi kan dibaca ini. Karma wesana, karma bala, né ngaranang iraga ada di jagaté Pandawa. Dong ijo-ijo ci ngrasa karma bala. Hah? Awang sing kuda liun karma bala. Karma bala, dah kono, lé. Hah? Wah, cuma lontar, né. Karma bala ketelu ada Pandawa. Apa sih? Apa sih? Ada di badan sancida karma bala. Nomor dua, pralada karma bala. Apa sih? Ané nomor telu ada di badan karya mana karma bala. Maka ring Sang Makatama. Déwa sekala ring bumi. Sangkan pidabdab cini malu luung. Ayo. Arman beli melah. Lantas Ida cai kelawaning beli, mamargaken lisit Sang Makatama. Yén sing mula ulian karma beli. Nah. Bisa nincang semua. Duh, kapan Ida mamargaken sing Ida? Lawan Ida Sang Makatama Ida. Surya Chandra jagat Sri Malakada Maharaja. Risa pamantegan Ida setata ngalangin panjak. Waluyan Surya Chandra, ané ngaé bumi kapetengan jagaté ilang sirna. Benar, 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 cara puji saya, sirna. Ayo, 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 tutup, tutup, tutup. Aduh, suud malaksana adi gumine. Siap. Apa petang cai to? Belog kéto cai dadi nemu setata orang ané suba liwat. Nénék malu. Belog, Cang. Belog. Ané ngelanang cang belog apa? Kesai ci boleh dong, orang suba liwat, kok sing belog idup juga. Oh, beli ngraosang cang belog, ulian cang ngraosang ané suba-suba gitu. Aja, ulian cang ngraosang sancita karma phala, perbuatan aku ané bidang gitu. Ya, malu. Beli nawang jas merah. Jas merah? Jas merah. Jelas beli nawang jas merah, jas di mana barang maksudnya? Ada arti jas merah. Ada arti jas merah. Ya. Jas merah jangan sama sekali lupa dengan sejarah. Negara yang besar adalah negara yang menghormati dan menghargai sejarah. Wih, itu negara besar. Oh, mau ini raga hidup di bumi. Wah, ya, wadah tuh. Sing pesan raga dadi yang besar kéné. Melah ané suba-suba, Bagawan. Sing dadi engsap. Anggon tetuladan di idup jani, Bagawan. Mau dah. Duk muni kala pamantekan-pamantekan para ratu né ané melah-melah. Kesurat lantas di lontaré, jawab di batuné. Di lempengan tembagané kesurat melah para ratu. Kawastané prasasti. Prasasti katané. Prasasti. Kenapa né prasasti? Prasasti. Prasasti kinarané prasasta, prasasta kinarané. Mapan ditu kecatet melah para ratuné muni kala. Iya. Iya kadi. Ada ané madan Prasasti Blanja, duk muni kala pamantekan sira. Sri Kesawi Warmadewa, Bagawan. Wih, liu prasasti, Bagawan. Ada prasasti. Ada Prasasti Pucangan. Ada Prasasti Balitung. Ada Prasasti Sukabumi, liu prasasti. Liu ada prasasti. Awinan pesan iraga dadi manusa, engsap tekén melah ané suba-suba. Sing dadi engsap iraga. Tan wéh sumergi saganikang ayu teka. Buina beli pada kalau sang cang belog, bekaruan cang belog. Saja ci belog, ya, ya. Eh, malu. Di saja cang belog, Déwa Ratu ada uyang, ada belog cang di arep gedane. Do ber anu uyang, belog cang di bumi. Apa mau enak aja? Cang matakon ke beli. Apa matakon, cai? Yén cara beli, kelihan belog ke kedua ke gitu deh. Bin, ci matakon cara nak belog. Hah? Suba jelas. Wah, kene belog, mawinan belog melajah, kene aduh. Sing, sing. Man cara sing kan, ya? Ya, cara cang. Belog ke kelihan Bagawan. Belog ke kelihan. Kan karena. Apa mawinan? Belog ya malu. Di subuhne anteng ya belog melajah, anteng ya melajah ngeranggo metu lah, dasar madan kuat. Mawinan beli dadi nak luar cang oleh, beli benar-benar, eh. Dadi jelema dua, beli kadén dua, dibanding, dah pesan, beli belog-belog, anak belog, apa buin beli lakan merentahan. Iya, iya, belog, sekarang beli, beli. Yang cang, pada mantu, udah beli kawin, kawin. Kan kerana balik cang orang gitu. Apa mawinan gitu? Kawin dua gitu, belog. Belog, kawin dua ke cara cai. Ayo. Dina kéto. Ada yang bisa ada arti gitu. Nunas sampura, beli cai gitu. Itu bujang ni makan panjangan sih. Masongsang jadi ada sing karena datang itu. Sing karena aja. Jadi ingatan pesan ada dibeli kelawan yang cang itu. Wah, dia bola tuh. Memarakan ira, gitu, sa. Maha Prabu Wicaksana, apa sih boleh beli dari cang? Gurumu kapataka denmu. Kerang bajang, kekayon.